Aduh, aja bang guys. Nih part 3-nya. Ini part 3-nya sama teman-temanku. Adena punya kayak abang. Lo nggak disedot bang. Sedot. Adena punya kayak abang. Kakak boleh nyoba? Gak dikasih bawang Boleh. Kakak boleh nyoba? Ada mau kayak abang disedot. Ya udah tinggal ditukar sebentar. Ini tapi kayak ada bolongan-bolongan gitu terus buntu. Iya memang tidak ada. Cobain deh. Cobain. Nah. Cobain. Kasih ke rekamannya deh. Nah, Sekarang ini aku minum es. ngomong sudah sendiri. Ada ayunya ada ayunya nih coba. Aduh. Ah. Mau kan deh, tapi itu terlalu campuran. Gua. Ini bang, kalau ada makanan dulu. Nah. Nah, ini dia. Pakai sedotan deh, itu sedotan yang betul. Sekarang bakal kita surat. Panas. Panas. Banget ini. Cobain deh. Waduh, Wow, kamu ambil ininya. Aduh. Nah, Dek. Nah, ini nah, Dek. Segede ini ya guys ya. Tapi tunggu dingin dulu ya. Oh my god. Kakak udah mukbang. Kali kakak udah bisa kenapa. Bang tante. Lo mana Bian? Diajak makan daging. Oh dia. Nah. Mana? Ini di sini dah masih panas deh. Ini loh, nah banyak itu tapi masih panas ini. Loh, ini ayah kak. Kak jadi kah dimakan? Enggak. Biar lagi. Nanti kalau habis, kesini bawa pentol ya, sekilo ya. Di rumah masih 4 kilo. Nah, kita Panas kasih semua guys. Mantap. Tuh kalau kak. Segede ini. Bolong. Oh, itu ayah itu. Wah. Itu nah yang makan. Habis kan? Enak kak guys? Ya anak enggak kenapa gitu? Enggak lah, mau yang gede kayak gitu. Wah. Mukbang kepala kambing sudah mukbang kepala kambing ya kan? Nanti mukbang kepala sapi kamu. Nah, Mas. Gua ada kamu ambil juga kak, Mbak Kak. Gak banyak lampunya, tapi siang udah seru.
Segede ini om. Segede ini nah. Lihat om. Lihat om. Lomba itu aja ulangannya sih ya. Santai tuh. Mantap. Oh, sudah kamu sikap dulu. Tadi di belakang ya deh. Kamu harus itu. Diganti pentol deh, bang sekilo. Enak ya. Nah ya. Nyanyi lagi tuh. Wow, lepaskan. Coba kita. Aku lo hari-hari sama dia. Masih kan? Ada yang bisa dimakan. Ya ampun banyak itu. Kalau lupa aku yang kena jackpot ya. Minta. Makan aku. Minta. Kita ngomongin apa? Anu sedotan, pinjam. Nggak ada itu nya tadi mama aja. Uang kayaknya. Ini siapa yang Yang kamu minum nih. Biar itu. Dan pertama untuk kalian. nangis apa? Nyanyi. Apa kak namanya? Kesempatan makan di siang hari. Ada tante lagi. Besok puasa. Bulan racikannya mantep ya. Padahal dikit aku makan. Makan siang maksudnya. Kenapa itu adek ngelamun? Mukbang deh itu. Guys, mukbang guys. Ini namanya apa ini mukbang? Dijelasin dong. Jangan ngunyah aja. Ini namanya Sudah pertama. daging. Ini namanya daging kambing, gitu kan? Ini kambingnya, ini dagingnya, ya kan? Kambing. Aduh, Apa? enggak sudah. Melapar mata. Sanggup ya. Lapar mata aja barusan kali ini. Belum lagi nggak bisa punya abang gitu. Ada Apa tiang. celupin lagi kan? Enggak digigit kok. Ini Hah? Iya kan? Ininya bang yang enak nah bang. Lemak-lemak anu ini. Kemudian. Memang harus pakai anu sih bang. Pakai pisau. Bisa deh. Sama sih. Hah? Pakai pisau memang. Iya. Harus pakai pisau. Letak aja letak. tadi atas meja itu ada rekotan apa Mukbang guys. Itu kuahnya. Ini kalau nggak habis bisa dimasukkan lagi nggak? Bisa. Jorok bukan mulut-mulut. Enggak, kan nggak habis. Udah habis. Udah habis dimasukkan lagi. Loh sudah kah? Sudah kabian. Balik belakang. Au, lompat. Ah, kanan tinggi nanti. Oke, dia pecah. Sandy. Nah, pakai jalan dulu. Atau dipotong. Atau dipotong. Lanjut. Atau dipotong. Diedit. Tenang aja. Tuannya Tian enak. Loh, kok nggak ada suaranya, bro? Bingung dia. Sudah selesai kan? Kalau selesai, Mak. Alot. Alot. Nggak bisa dimakan. Alot kah? Matiin sudah mukbangnya. Sudah dari tadi. Weda.